Nō tērā wiki i whakamānūtia ai te papa waka ama ki roto o Tuakau hei kukume mai i ngā taiohi i te hē ki te tika. Nō te rā nei ka kitea atu ngā hua e tere ana i runga i te awa o Waikato, anei a Heta Gardner me ngā whakamahuki. E takahuri ana i te awa o Waikato mai i tēnei ki tēnei. E whiti mai ana te rā, ko maru te whenua nei i te tangata, i te hunga rangatahi. He aha i tū atu i tērā? Koinei te wā tuatahi kua whakaritea tētahi hui waka ama ki te papa waka ama hou o Tuakau, ā, he tou hou te nuinga o ngā taiohi o tēnei rohe ki tēnei hākinakina. Koinā te take i whakaritea tētahi rā whakaharatau mō te marea o tēnei rohe, nā wai rā i kōkiri mai ngā raurau tāngata ki te tautoko i te kaupapa. Ko taku hiahia, mā tēnei hei tāpai i ngā mahi kai hikireti, ngā mahi inu pia, ngā mahi kai tarutaru, ā, mā tēnei kaupapa he aukati i tērā. I whakatakotoria te kaupapa nei kia whai hākinakina hou ngā taiohi o tēnei rohe kia kaua rātou e huri ki te ara o te whanokē, ā, ki te āhua nei kua tere tā rātou huri atu ki te waka ama. Ā, tino ataahua tēnei o ngā mahi hākinakina nei. Ā, i whakatau tōku nei wairua ki tēnei o ngā mahi ināianei. Ko te painga mō tēnei rā ko te kite i ngā rangatahi, ngā tamariki, ngā mokopuna, ngā kaumātua hoki kua haere mai ki tēnei rā whakawhanaungatanga. Engari i whai wā hoki ngā pakeke ki te uru ki rō waka. He tuatahitanga tēnei mō te rohe o Tuakau, engari ko te tūmanako o ngā kaiwhakahaere ka whakatūria ngā hui pēnei ia marama o te tau. I te kite i te maha o ngā tāngata i tautoko i te kaupapa i te rā nei, kāore e kore ka whai hua taua whakaheke tōtā. Heta Gardner, Te Karere.